Horlama ve nefes kesilmesi, apne niçin oluşur? Gerçekten horlama ve apne insanın öncelikle performansını düşüren, uyku kalitesini düşüren, çalışma performansına ertesi gün yansıyan, hayat kalitesine, hayattan zevk almasını azaltan önemli bir problem. Çünkü eğer gece iyi uyuyamazsanız, güzel burnunuzu kullanamaz, solunum yapmazsanız siz ertesi gün o uykunun dinlendiriciliğini hissedemeyeceksiniz. Hem fiziksel olarak hem beyin olarak. Çünkü beyninizin de dinlenmesi gerekiyor ki iyi bir şekilde ertesi gün olaylara karşı dirençli olasınız ve reaksiyon veresiniz.